retirada. Estoy aquí. Completamente expuesto. Retirada. Asesinado. ¡Maldición! Asesinado a un enemigo. Asesinación. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. Bienvenido a Mobile Legends. 5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla. Aplástalos. Todas las tropas desplegadas. The seasons turn and change. Completamente expuesto. Retirada. Asesinado a un enemigo. Ha sido asesinado. Time continues. Un enemigo ha sido asesinado. Algunos pájaros no te vistas con una bata para el combate cuerpo a cuerpo. ¡Ataquen! Gloria de la familia. No te preocupes por mí, solo soy un perito que pasa por aquí. Necesito refuerzos. Lucharé a tu lado. Algunos necesito refuerzos. Finalizado. Con una bata para el combate cuerpo a cuerpo. ¿Dónde estás mirando? Estoy aquí. Cualquier lugar está a mi alcance. Asesinado a un enemigo. No te vistas Tu equipo destruyó una torre. Un aliado ha sido asesinado. Touch my flame, don't turn away. I need to know it's you.
can see fire burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. Necesito refuerzos. Can see fire burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. I can see fire burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. Lucharé a tu lado, hermano. ¿Dónde estás mirando? Estoy aquí. Finalizado. ¡Ah, maldición! ¡Me pasé un poco! Empujen primero. ¿Dónde estás mirando? Estoy aquí. Cualquier lugar está a mi alcance. Vamos a un asesinato doble. Necesito refuerzos. ¡Legendario! Ustedes los tagalanes ni siquiera pueden tocar mi sombra. ¿Postura? Oh, no es lo mío. Waiting to watch the world burn. Tu equipo destruyó una torre. Algunos pájaros no están hechos para ser enjaulados. Asesinato doble. ¿Dónde estás mirando? Estoy aquí. ¿Postura? Oh, no es lo mío. ¿Dónde estás mirando? ¡Imparable! ¡Legendario! Necesito refuerzos. Waiting to watch the world burn. Un aliado ha asesinado al Lord. Retribution against the system. Ustedes los tagalanes ni siquiera pueden tocar mi sombra. Wasn't enough. We the people expect time to change the world for us. Mi hermano y yo cargaremos con la gloria de la familia. Taking everything away from ¡Legendario! Un enemigo ha sido asesinado. the only calculation. Waiting to watch the world burn. Tu equipo destruyó una torre.